Kardom pinya daba birta long pen lisami raniti mongpi. Tangtinon birtang ton pen arjrita. District Press Club of Karbi Anglong atum pen pai kuni ni pai krepo arni ada por pai nar kepa por malong pen di phua hitialong kapang tirasai kedeng. District Press Club of Karbi Anglong amei phu la pen chun bang atum pen pater piponsi di phua hitiang kang keter ke er theklongsi birta ke ap aham phangalong claim dam ra peratumang bong chirap thitosi kapang tirasai dengpon. Laso asaya long Karbi Deputy Commissioner Madhusmita Bhagwati ACS Sitame chirap chitodun. Kapang thirasai kedeng lake non malom di purong sopi angkang dengua kiso kijumput pen kaching right hekjia phansi kapang thirasai dengpon. Ini nilitum District Press Club of Karbi Anglong lapen District Administration celang rapet pen nilitum District National Press Day amang attack ani bian pace tonunsi bini di puarong supi jasmet la powerhouse la thubang keter jabor lahai keter theklong si nilitum kapang thirasai deng iglo lapen la solong keong dung opherang ke nilitum Kongchun Bang Danielson Bay laben working president Sorub Loskor Penjenglok advisor Sonju Bora senior journalist Papu Bora senior journalist Kamrul Khan laben ilitum Kaching Hon Karbi Anglong district ADC Medam dan Chitong Dun lasi ADC Penjenglok kaprek kethei ding ba laso sai ke deng long Chitong Dun laben pini la so kapang thira sai ke deng bangalalo lale kijut kali lale permanent solution kali ladak ke doan dipura tumtame la hithi jog do tumtame methang atulat along bangke atheng lo mangke chepaklar ver sigime apen permanent solution la dipulong pang thir verji phan kulote lake ilitum hoptai sipen hithi ruipen ilitum Sandeoni sonson ke Jepang thir version de Nepal ji businili kado hera chuningri lo lapen la solong kenang sort nai lake Difu municipal board lapen dak Difu bazar committee budum do latum kapang thir hithi kapang thir pan kai ke ta latum tangka kirum do latum chiklo yolong su haroini la buson kirum do bazar committee dum ka tame niltum theklong lo alang litum la buson tangka rum chot pen kapre ka sai latum Difu bazar committee bhan ke claim ke dam tipon pinian ke theklongon pelang lasi alang itu mana chuningri lo tangkarum chotchera la Difu bazar kapang thira sai ta claim pon sane message busi nilihin ban chuningri lo বাহপুৰ যাতে পৰিষ্কাৰ কৰি ৰাখে আৰু ইয়াত যেহেতু দোকানীসকলে যি পৌৰসভাক এটা মাচুল দি থাকে তাৰপিছত আমি দেখিছোঁ ইয়াত বজাৰত কিছু আৱৰ্জনা কৰি আছে আমি অনুৰোধ কৰিম তেওঁলোকে যাতে এই আৱৰ্জনাবোৰ সদায় প্ৰত্যেক দিনে যাতে পৰিষ্কাৰ কৰি ৰাখে আৰু ইয়াত আমাৰ উপায়ুক্ত মহোদয়েও ইয়াত আহি পেলাই উপস্থিত আছিল আমাৰ এই সহযোগ কৰিছিল তেখেতেও কৈছে যে গোটেই বজাৰ অঞ্চলত বা গোটেই ডিফু পৌৰসভা অঞ্চলত পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতা বজাই ৰখাৰ বাবে একোটা গোট গঠন কৰাৰ তেওঁ ঘোষণা কৰে আৰু এই গোটসমূহে প্ৰায় প্ৰতিদিনেই নিজৰ অঞ্চলসমূহ পৰিষ্কাৰ কৰি ৰখাৰ বাবে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব বুলি তেওঁ জানিব দিয়ে ধন্যবাদ Karbi Anglong de mesen me et pen katalon ponjia phan do de sang se pen ke sekedang pon boma putha katsa song pen kachero Karbi Anglong de katalon jia phan ke sekedang along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang theidunga sai ke dengke mepek alam lo lapen laso arani ke Karbi Anglong arat arani lopu matha repsi ningarong pen methanga hem lapen hithi borwa long sitame kendel ke kai pen danglok ningarong chipi dunang jipusi katsa song pen pachinipo ni Karbi Anglong arada phan ningarong alam the ke pajir kang tung lapo hello lasa prangsi bangke ilitum Karbi Anglong de aputhak nilitum sitame labang so puthak ke thini ining ke the pen solang do Karbi aratum phan ningaklong pen akardom pijir duning tung
lasi ili tum Karbi Anglong long non kacari pon bom council abutung atum MP MLA lapen EM lapen MEC lapen an partame kak abutung kacari pon abang phu akehai CEM alang letum non Karbi Anglong de aphan pinang anajur kiding pelang tu matha pachiton si non phaikuni ni phai kritroksi arni lake ilitum Karbi Anglong arni ke the arni Karbi Anglong de po alang letum sigdang pon lo lake alang letum phan ni litum ahin song ahin punang kokpo katsa hin pen tame nilitum kurang thu pijir dun ingtung athema lapusona langtum kamatha lake council non kacari bom atum chot kali lake ilitum kadu kawe solangdo Karbi Anglong arat aphan hemi jangre lapen kibi kithi lapen aklim angphar kithi kiding atuma phan anong nam ason selang tumwan lo lasi churo ponengji 1951 aningkan lapen niphai la aphai koni niphai kritroksiar ni labang suar ni silitum Karbi Anglong pu amen nang kachilong lo lon arni ke the arni Karbi Anglong de bangke itum nong mepen pir the dang litum India dang kapacit thangdun phonje phan social activities atom phan apen youtuber atom phan apen media person atom phan apen song ki klembang phubang phido ana phan lapen ladak akaprek anok be apin po atum tado pinpo pinpi tum tado latum phan ansta me ka chuning ri bangke labang suar ni bangke litum lamki lampong akavedet pen lapen raki lahai kadua kawe nong nuk kewan vedaji phani litumai hin pen sodak chuning riduning tung lapen an partame nilitumai hin pen katsa hin pen kurwang thuke peje lapen akenang sot Karbi Anglong angkang pi atok anu ke do tumhan an ka chuning ridun kang tunga bangke kretroksiar arni aning re bangke adon tin ahum tin setame lapen hithi kulat along tin setame nili tumai hin pen ka chuning ridun kang tunga bangke milur ke kai pen Karbi Anglong a district pen mat ke patur bong jia phan ke paklar bong jia phan kache lang abulon ke do jot jia phan nili tumai hin pen chuning ring tung lapen labang so hin ke klempon vek jia phan si do an Karbi Anglong arat tum phan chuning riduning tung lapen labang so site me ke deng pon vek pen ili tum phan i si kachingri Karbi Anglong arat atum je ahok lo mithang Anglong ka chilong ke latum chingri lo kar i binong lo pu ameses abirta ke me ke pachet tak phun thegi phan sini tum chuning riduning tung lapen labang so sai ke klempon vek je phan nili tumahin pen je council along kachari pon ili tum alangli doktor ronghang sangho alangli phantami chuning riduning tung alangli tum si labang so lam the si pen puthor rada phan ka pachini thu pen rada tum ta kachito dun pen ili tum daktara langso along di phutara langso long le dun thek the sitame ili tum a hem thiko balong le tum hemar lo itum kendel isi milur isi ke kai pen ta je khei kachingri lo khei ami lur lo Karbi Anglong sitame labang so ami lur pen ke kar pen jogli tum anso se ke pa prang kachingri ang thek ke chepeklang dun phansi nili tum a hin pen so dak bita chuning ri Zirikindeng Police Station Kaparlo, Zirikindeng Churchim Arong Asor Pai Kuni ni Pai Krepo Arni, Tata Mobile Truck Pen, Kaching Koya Jok, Bang Narkep Ahiring Tang Rakpen, Arenga Huki Suatum, Dipu Medical College along se Kachilang Nanga Birta, Perangke Pen, Birta Nang Pale. Perangke pen Kaching Koya Dimalong Kapali Damahud Birta Kilong Damatengke, Rongaranatum, Non Kivangji Pai Kuni ni Pai Kretroxi Arni, Cleared up club amhang ke tek arni katalon tunjia phanpura koka sarpo along an langki sokda lapen koka sarpo picnic spot along rongaran adum kapang thirodama hotsi kachingkoi lapen arenga huki suatoma phan kheroni model hospital along si selang pon bomlo lapen bangnar kep arenga huki so ahir kangtang rakatuma phan ke Dipu Medical College and Hospital along si selang pon bomlo pusi beta longdu Sekini, dengan tongkar sekitar temperatur pram hangga teka talon kat tuye pram ini tongdak capcem.
apa tu long klam long kendel kimbo ama sini tu mana no 17 November bangke kata andi songka setiap kata klam hang ke katalon army ama sila sokran menil tumban lang aku ya preparation ham aja sini kedang lang esok dai fansi tapi nak hak ala kukalo na tang kiri fansi bang social work kam ke fansi hak bangke lang nang esok fansi bang ama si ala driver brand stalin health masih tapi main road long masih road kalau ke accident kalau ada apa kukalo Bangkon bagdo. mau maling aku ke sotum bangkaan bagus sih non marni tu orang itu alis ke long tang bangke kadok ban bangke troksi lang lapen non bang bom lang ambulans banta lapen aku tata umbal banta bang bom lang sila sokari long kadok ban bangke bang pikir bang doji non mar kuman ya pran kita bang dulu mas non mar kan non mar apran kita bang abelang sta serius mana kondisi se dulu non ngan hani bangke la bangso gari ke bang pini hor ki juma sondo ma ni labang sokari ke be bang mana starting hel bon si bang ki than cholon dilita pan bang puthi starting hel lam bang starting hel kan pen ki bang putsi ta sokari bang accident ya kami klan kami puki dama hu kam kan nai buke bang ko ha hem ke bang ko amala dak bang syntax ta dolo syntax mana dak Meknoka sekiat cacing produkan hangit heka talon ni pan lang ai hu kapang chui pan sini tu mana kisik sedang no tapi na hak bang pudung la koka along kapang he pan sigi bang kasih katok bang bang pikir bang dugi so gari lo semua manin tum dong kilong tang bang ke bang redoksi bang ke non dak alis bang pang lo kasih bang ko sa bang ke mana serius bang ya serius pikir serius kondisi sih normal ke bir talong tenon ambulans pada bang ambulans ang iklo ambulans ta bang pungla la pena punon ta tongga ta napung ang pingpong na Jang tepini ada babiota banggila pansi kang toniklo 2 metak me kurwang tu